Друзья, землячество коми в Москве присоединяется к празднованию Дня коми письменности. От всей души поздравляем всех, для кого коми язык является родным, и тех, кто его сейчас изучает. Коми гижӧдыс, анбурыс оз сет миянлы кусны. Век шуӧ миянлы водзӧ восьлавны. Висьталӧ и восьталӧ миянлы миян асланым гуся кыв, коді ми да мый ради ми олам. Муса сьыланкыв кодь меным дон коми кыв, Коми муын ӧтнад меным радейтана кыв. Коми кыв мен батьӧй, мамӧй, сӧстӧм югыд ва, тэнӧ радейтана ставӧн. Дона коми кыв. Коми кыв мен медся дона. Кутас кӧ овны коми кыв да коми гижӧд, сэки кутас овны и миян коми культура. Велӧдӧй коми кывсӧ да сёрнитӧй комиӧн. Зарни бордъяса, мича мыла, чужан кыв менам олӧм и вӧр. Позьӧ сёрнитны любӧй кывӧн, сӧмын ӧтдортны ассьым ог мӧд. Войвыв эрдъяслӧн повтӧм лэбач сетіс вын сылы Коми му. Но а сӧстӧмлун, дерт жӧ, сетіс сылы матушка Эжва ю. Ме тӧда коми кыв, ме шуда морт, ме мӧвпала сы вылын. Коми кыв — тайӧ менам орд. Зэв ёна радейта коми сьыланкывъяс, коми кыв, ньӧти лун ме эг на вунӧдлы ассьым кывъяс, быд лун сёрнита мамкаӧд, велӧда тайӧс сёрнитны челядьӧд. Менам коми кывйӧй медся муса да дона. Быттьӧ мамлӧн ичӧтдырся мойдъясыс да сьыланкывъясыс. Видза оланныд, коми войтыр. Чолӧмала ме тіянӧс ыджыд праздникӧн, коді воӧ коми письменность лунӧн. Ме зэв ёна радейта коми кыв. Ме коми кыв кылі бӧр. Коми кывсӧ зэв радейта и любита. Ме чужи Кӧрткерӧсын, ӧні ола Москваын. Быд во вола чужанінӧ, кӧні радейта сёрнитны комиӧн. Ми радейтам да тӧдам коми кыв. Ме зэв ёна радейта коми кывсӧ. Мый сійӧ сэтшӧм шань, мӧдӧдчысь. Ме ыджыд мамкӧд зэв ёна сёрнитім сійӧ кывнас. Ме любита сійӧ кывсӧ. Ме радейта, менам коми кыв. Ме радейта, менам дона мича Коми му. Чолӧмала ыджыд праздникӧн! Ми радейтам да тӧдам коми кыв.